Apelsinil on olnud kolm väga head tekstimeistrit, Priit Taimla, Ott Arder ja Henno Käo. Ja viis, see viis, kuidas need mehed oma laulutekstide tegemisse suhtusid. See viis haarab meid, võlub meid ja võidab meid! See viis kaaras mind, see viis võlus mind, see viis võitis mind, kui esmakordselt kuulsin laulmas sind. See viis kaaras mind, see viis võlus mind, see viis võitis mind, kui esmakordselt kuulsin laulmas sind. Siin nägin päiksena lavad paismas, siin tõrvest saalides mõttes võismas. Suur laulu lõhna ja mõtted paismas, ainult ma ei võistud siin. Ka mina püüdsin sust aru saada, ei tahtnud teistest ma maha jääda. Kui laulu mõtte eleks minust mööda, ainult viisi jagas pea. See viis kaaras mind, see viis võlus mind, see viis võitis mind, kui esmakordselt kuulsin laulmas sind. See viis kaaras mind, see viis võlus mind, see viis võitis mind, kui esmakordselt kuulsin laulmas sind. Võib-olla laulsid sa armu rõõmus, võib-olla väikesest veini sõõmus, võib-olla ühtegi mõtte jääd selles laulus olnud see. Kui kuud oleks ma päästanud, ei ühtki sõna mul meelde jäänud, kuid sellest viisist ei küllab saanud, sina ise olid viis. See viis kaaras mind, see viis võlus mind, see viis võitis mind, kui esmakordselt kuulsin laulmas sind. See viis kaaras mind, see viis võlus mind, see viis võitis mind, kui esmakordselt kuulsin laulmas sind. Nüüd olen aastaid su kõrva käinud, su häide halvugi küll näinud. Kõrvus ainult mul see viis. Su publikuks nüüd on toadest kutsid, kes kuulavad sinni vastu tahtmis. Ei ole roose, ei suurta klausi, jäänud ainult on see viis. See viis kaaras mind, see viis võlus mind, see viis võitis mind, kui esmakordselt kuulsin laulmas sind. Jaan Arder lauluga see viis haaras mind. Suur tänu. Aga mis siis nüüd? Artspoid. Nüüd on nii, et eelmise loo ja järgmise loo teksti autoriks on Henno Käo. Ja Henno Käo talendist rääkigu tema joonistused, luuletused ja laulutekstid. Laula Ants Nuut. Ühel mul on argipäeval helitelavin, mul paiskus kõri orelist ja hoolredelde ui. Siis joodeldasin korunud, ei saanud pidama, nii hakkas kallis kollektiiv mind lolliks pidama. Üks korra
teen arvet, plaanid, kirjad, kõik juurded, teen aru, on teen kanaraud ja väike defitsiit ja kõik, mis pagan läbi käinu kabinetist siin. Üks korralik joodel, holdrei ja holla, holdrei, holdrei. On ilma tu Nobel, holdrei ja holla, holdrei, holdrei. Kui seda lugu Vikker raadios vahete vahel lastakse, siis peale seda lugu öeldakse, et ja nüüd natuke muusikat. Ja nii on. Kui Ants juba teema raadio peale viis, siis järgmise loodeksti autor Priit Taimla töötas ka omal ajal Eesti raadios. Ja seal oli selline saade küsimused ja vastused. Ja selle saate kohta ütles Priit niimoodi, et kõik küsimused on vastatavad, aga kõik vastused on küsitavad. Meil on teile küsimus. Kas teil on küsimusi? Mul oleks andeks, kas teil andme ruumi? Konfemmon. Tähtsed mehi täis on poodiu ja kõik on täis. Mulle pole kohta loodud ja hiljaks jäi. Kõik algus on rahvast reas. Seisan viisen pieseas, ootan millan taadu kord, pikk järjekord. Viis viimast on meelestenud sootuks, me viialgi ei kutsuta lauda. Viis viimast ei kaota siiski lootus, mida niinad võivad rõõmsasti lauda. Viis viimast on meelestenud sootuks, me viialgi ei kutsuta lauda. Viis viimast ei kaota siiski lootus, mida niinad võivad rõõmsasti lauda. Küll üks kord saabub aeg. Las liigub järjekord. Kord kui uni vaevab silma ja aeg on käes. Kõik on rännul teise ilma ja eks me näe. Kas te nõuab rapas reas? Seisam viimse pie seas, kaugel kandub linna kõr, veeles peale. Viis viimast on meelestenud sootuks, me viialgi ei kutsuta hauda. Viis viimast ei hauda siiski lootus, raskad seal siis rõõmsasti lauda. Viis viimast on meelestenud sootuks, me viialgi ei kutsuta hauda. Viis viimast ei hauda siiski lootus, raskad seal siis rõõmsasti lauda. Küll ükskord saabub aeg.
ka saama vahe. Las liigub järjekord. Ivo Linna! Suur-suur tänu! Ivo! Tere õhtust, head inimesed! Meil on rõõm teid nii hulgaliselt täna siin uues kultuuritemplis näha ja me täname teid selle eest, et te tulite Jumala pärast. Jah, me kummardame teid. Aga ma tahaksin kasutada seda võimalust praegu ära, et mikrofon on minu käes ja ma tahan väga tänada seda ansamblit, kelle osa minu elu kujundamises on olnud tähelepanu väärne. Nimelt need 5 aastat, mis mina selles kollektiivis kaasa lõin, vormisid minust mehe. Ma sain noorukist täisealiseks tänu sellele seltskonnale siin laval. Ja ma olen tõesti õnnelik selle üle. Ja mis ma veel panin tähele, kusagil aastal 77, no kõik noored muusekandid tahavad ju teha oma laulukesi ja maailma parandada ja nii mõtlesin minagi, et haaran aga sule ja mut kui kirjutan, ei tulnud sellest asjast tuhkagi. Senimaani, kui tuli meile proovi Ott Tarder, Jaani Vend ja tõi ühe teksti, mis rääkis vanadest auruveduritest ja see tekst tundus väga hea olevat. Pusisin selle teksti kallal mitu päeva, mitte mingeid tulemusi, kuni siis ühes proovis tabas mind järsku tundmine, et minu muusa jälgib mind. Ja me teame, et tuntud näitajatel, kunstnikel, luuletajatel on oma muusad, kes on tavaliselt kaunid daamid, keda nad palavalt armastavad. No ma pean ütlema, et mina armastan ka oma muusat väga, aga ta ei ole kaunis daam. Ta on siin lava peal ja see on mees, kes teab veduritest rongidest, rongi sõiduplaanidest, ratastest, relssidest ja kütmisest kõike. Minu muusaks osutus Ants Nuut. Tänu temale sündis see lugu 15 minutiga. Varsti näeb meile filmis armastuta motiiv. Rongi ülveidu tunke, paperas sõõgub suus. Rinnadas kõiporunkel vaatab punane roos. Hei, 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 tule jaama! Võta kaasa trombool! Hei, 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 tule jaama, võtta kaasa trombool. Seda puhku raute jaamas, mängib pasuna koor. Jaama korral väga agab, ega temagi paga, peast on lakad sõndus ja teist tantsustab koos. Veel on jäänud pisut aega, aga varsti päris tõega, äkki rõpad on koos, aururuna ja loos. Hei, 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 tule jaama, tule täna kelluus. Hei, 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 tule jaama, korveel oleme koos. Sest täna aurab ära viimne auru vedur depoos. Kurvi viise rahve jaamas mängib paasuna koor. Hei, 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 tule jaama, tule täna kelluus.
hei, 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 tule jaama. Siinä on looduse kroon. Hei, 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 tule jaama. Võtta kansa kampoon. Ants Nuut, suur tänu sulle! Kosta Pühki ja... Helloja Jaan Arder. Tekst Ott Arder. Taustal kõnnitab sel ringi üks mees. Tuul suitsu laiali lahta, mees otsib midagi korstende see. Korstal Pühki ja... Tule ikka jälle korste puhtaks lühkima. Nähes sind mind õnne tunne, haara peal võin rahus jälle. Kui ma lõppuda, kui ma lõppuda. Kui ma lõppuda, portaalda kui väljas tuiska. Rõõmsa kahjus on praksumas puud. Siis hinnata mees sa mõista, kes katuseid mööda käib kaasa suur. Osta pühki ja tule ikka jälle korste puhtaks tühkima. Nähes sind mind õnne tunne, haara peal võin rahus jälle. Kui ma lõppuda, kui ma lõppuda. Austan, kui sa üle tee jooksed mu eest. Näen elevad maeva tausta, välja korrastas suudamba see mees. Korstab pühki ja tule ikka jälle korste puhtaks tühkima. Nähes sind mind õnne tunne, haara peal võin rahus jälle. Kui ma lõppuda, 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 kui ma lõppuda. Helilooja Jaan Arder. Meil on niimoodi, et see, kes on teinud hästi palju lugusid, ja ma olen lugude autor, aga see, kes on teinud vähe lugusid, on helilooja. Ma tänan, Ants. See oli kompliment lausa. Aga tegelikult see sama helilooming sündis tellimustööna. Appel siin on teinud üldse mitmeid tellimustöid ja see... Korstnapühkija lugu oli Tallinn filmi tellimus ühele vaatefilmile, mille nimeks oli vist Tallinna katused. Jah, Tallinna katused. Ja Appelsin on teinud palju muusikat raadiole, televisioonile, videoid on tehtud muusikat dokumentaalfilmidele, multifilmidele, kunstilisele. Keskjärõõmud, jah, on tõnu Aare suur saavutus. Neid rõõme, jah, muidugi, selge see. Aga samas on tegelikult ka näiteks rahvamuusikaga kollaaži, ühe plaadi saade on Appelsini poolt tehtud ja ka muud rahvamuusikat on Appelsin harrastanud. Ja nüüd kohe kõlabki üks rahvaviis, mida Tõnu Aare on natuke töödelnud. Thank you.
sulta kylmiä pahoja on hiivettä paina, mitä, mitä, mitä. Oma haita tähän maan, arvo haita noitomaan. Kahden kesi söks, sen kommi päivä tee. Tule, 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 nyt oma haita yhdes minunkaan. Mikäs teki karta karu? Karu, nyt me haru. Joudu jaksu yläru. Karu silmät on kuin sulakuli. Sä pyskävini varmas kuuset huul. Sä kuulun nii koera ja mõni mees kassin, mõni peab ahvigi selata sahvris. Mina ainult karu armastan. Karu ilmuski. Oma aia. Mille teet? Minulta ainult. Ei, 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 nii koera ja mõni mees kassin, mõni peab ahviks selle õppel sahvris. Mina ainult karu armasta. Mõmm. Suur tänu, selle loo laulis siis populaarseks meie hea kauaaegne sõber Matti Nuude. Kui oled hoobi saanud elu teel katka, võid olla kindel, et saad veel. Ja küllab saad, ei tea, kes see nii küll seab. Väärin muud, kuid aina löövad, kas tead, ma väärin muud. Väärin muud. Väärin muud. Väärin muud. Väärin muud, väärin muud. Väärin muud. Väärin muud, väärin muud. Väärin muud. Väärin muud, väärin muud. Väärin muud, väärin muud. Kitarri näiteks väärin. Väärin muud. Kuid ikka trumma mul ei. Väärin muud. Narri kulmades mängima, kuid pole iial olnud peit. Mul naine kõrtsin meid ja koduks poolla kultuur. Ma pole sattunud riiga, sest et mu palk ei ole suur. Väärin põõd, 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 väärin põõd. Korma ennast purju joon ja põjalikult muutub siis mu toon. Ma sõpradele räägin, siin see loon. Naiseks on mul Kennedy Jacqueline. On mul naiseks. Ja hoovis seisab luksus limusiin. Las ta seisab, las ta seisab. Ja külla kutsub Tallinn ja Berliin. Väärin mõõd, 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 Suur-suur tänu!
Ja nüüd teadagi jätkab tulevärki see ansambel ilma kelleta Eesti kerget muusikat ei kujutaks mitte kuidagi ette. Apelsiin! Ja apelsiin! Motoratas osutus illusoorseks. On mustas puu sirgekaane, uus õvel on saksofoon. Ja keegi kuiskil peab arve, mis kõik see sisse toob. Ja jagab käsken, ta pillon arve laul. Ta töö on raske, aga mul vaid mu mäng ja laul. Kui kõva pauga trum ei mängi paikini koffer ja kajus koffer on trum kui järgem laske et häirid on nüüd muud ei mängi raskeid riske ei mängi Silloin suun illusioon. Illusioon, illusioon, sin vai loon, sin vai loon. Silloin suun illusioon. Järgmine tekst on Oti tehtud, aga sellest tuleb rääkima taas Ivo Linna. Suur tänu. See on laul, mille Tõnu Aare kirjutas aastal 1977 ja ma julgeks öelda, et vähemalt tollal peeti seda esimeseks Eesti nii-öelda disco
rütmiliseks palaks ja ilma selle loota muidugi ei kujuta ka Eesti popmuusikat kuni siia maane ette. Igasugused ansamblid, igasugused lauljad on seda erinevatel erinevat moodi tõlgendanud ja teevad seda hästi. Aga mul tuli selle lauluga seoses meelde üks vana mälestus, kui siin Jaan rääkis Tashkendis käigus, siis mul tuleb meelde see üks ainuke kord, kui ma tundsin ennast tõelise staarina. Aastal 1984 kutsuti mind Alma-Ata linna, kevade aeg oli, kõik õunapuud õitsesivad ja lõhnasivad olega ja juba lennujaamas ootas mind must Volga läikivate liistudega sellised olid seal külje peal ja see Volga oli 24 tundi ja see oli minu teenistuses ja uskuge mitte, ma tundsin ennast siis peaaegu nagu Jaak Joala. Ja Jaagule tervitus, me nägime seda just. Ja seal peeti ühte kontserti, mille Kesk-Televisioon üles võttis ja kõik alates Roosa Rõmbaevast olid seal kohal ja see kontsert sai ära tehtud ja pärast viidi meid ühte restoraani ja pandi suure ümmarguse laua taha ja sinna laua peale toodi üks suur kaus ja see oli auravat liha täis, see oli lambaliha, see ujus kuuma rasva sees ja enne kui ma sain suugi lahti tehtud, juba see pealik võttis oma käega sealt seda liha ja toppis mulle seda suu. See oli erilise armastuse märgiks, rahvaste sõpruse märgiks ja ma siis kugistan seda liha seal ja samal ajal viskus lavale ansambel, ilusasti riietatunud olid nad kõik, pilusilmsed kasahid, kaunid inimesed, läikivad valged tikanditega riided seljas, punased saapad jalas ja lugu läks käima. Lugu läks käima, mina söön, lugu käib ja mul tekis selline tunne, et ma olen seda lugu kunagi kuulnud. Ja see lugu tuleb ja tuleb ja tuleb ja ma mõtlen, mis lugu see on. Siin ma sain aru, et nad laulavad eesti keeles seda. Ja nad olid ilmselt kuskid selle plaadi saanud ja olid kirjutanud maha nii nagu asi kõlas ja laulsidki, kuni siis refrään jõudis kohale. Ja siin ma sain aru, mis looga on tegu. See oli laul, mis kõlas Alma-Ata taas niimoodi. Yeah, I keep ya to yeah, yeah. See ongi seatud, et aeg ei peatu, vaid aina edasi tõttab. Sest aastad päevad ja päevad mööduvad. Ja sul on kiire, on väga kiire, sa aina kuhugi tõttad. Ja päeva püüad ja märkamatult õhtu ongi käes. Ei aeg ei teatu, ei, ei. Ei aeg ei teatu, ei, ei. Sa peatu hetkeks ja mõtle veidi, kes vaikus kiirustamata. Sest päevad, päevad ja aastad mööduvad. Mis saabis tuleb, kui kaugel aled, kas tead ka kuuni tõttad? Või ootad veidi, näed järele, sul jõud on ongi päev. Ei aeg ei teatu, ei, ei. Ei aeg ei teatu, ei, ei. Hey, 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 hey. Kas tead ka kuuni tõtta, kui ootad veini ja seisatud siis paremini läheb. Ei aeg ei peatu, ei, ei. Ei aeg ei peatu, ei, ei.
Valter Ojakäär ütles kunagi, kui Tõnu Aare oleks kirjutanud ainult selle loo, siis oleks sellest ka piisanud. Noh, õnn, et Tõnu ei jäänud nendele loorberitele lesima. Nüüd me räägime teile ühest vanast muusikamasinast, mida on harva näha viimasel ajal. Ja selle laulu autor on Gunnar Kriik ja ainuke kommentaar selle loo juurde võiks olla selline, et see lugu, mitte mingi lugu ilma pudelita, ei tule.
Aitäh. Järgmine laul, õigemine selle mina tegelane, on üks kahtlane hale tüüp ja selliseid tunnustamata geeniusi on meil ju juba vesipruuli ja tatika aegadest küll ja küll olnud. Seegi mees tahaks ju teha nii öelda ideid nagu oleks, aga need ei teostu kuidagi, midagi ei tule välja nii nagu on plaanitud ja kuna mina seda lugu laulan ja siis ma olen mõelnud selle laulu teksti peale ja mida rohkem ma seda laulan, siis ma saan aru, et on palgatud õige mees seda laulma. Sinu näo Filme on mul palju Kuid õnnestunud pole Ende Stiili ja teravus Polegi meis Ja pärikas seal pole Ükski profiil Kuid õnneks on mul üks mõte hea Ma istun käes Juba telefon Michelangelo Kas võid öelda saa Kõigi maalide kohta, kuidas loodin neid, mis on ajaloks saanud. Michelangelo, vasta mulle saa. Võide külla siia kaasas Malbert ja mu sõpra maalida. Näidata, kui suudaks, on aratus ma kõigile. Siis peaks Mona Lisa luubri sulle anna peede. Siis alles sinus saaks ükskorda keeg ja minagi pidada kuulsaks saaks end. Mu meister vasta, kui sa oled sa, no miks küll heliseb telefon, Michelangelo. Kas võid öelda saa? Kõigi maalide kohta, kuidas loodin neid, mis on ajaloks saan? Michelangelo, vasta mulle saa. Võide tulla siia kaasas Malbert ja mu sõpra maalida. Siks korda keeg ja mina nii pidada kuusaks saaks end. Mu meister vasta, kus olen saan, no miks kille helise telefon. Michelangelo, vasta mulle saan. Michelangelo, vasta mulle saan. Ansambel Apelsiin. Ja täname väga. Järgmine lugu, mis kavas tuleb, on kavasse võetud sellepärast, et seda palus meie ansambli üks noorimaid liikmeid, meie bassimängija Argo Toomel. Nimelt tema palus, et me mängiksime seda lugu tema 80. juubelil. Ja selle tõttu, jah, Argo Toomel, palun. Selle tõttu peame me seda lugu ikka aegalt mängima, et me siis ei ole selleks aegs seda lugu ära unustanud mitte. Hello ja Jaan Arder. Lapsemeelne surma eelik,
tõmbas nina täis, valas pisut pisaraid ja mööda paare käis. La, la, la. Unustada suutis argi askeldused kõik, mööda ujusid vaid kauni, mälestused nagu vaid taara. Läks aja pikku ära peast ja meeles, püüdis üles võtta juttu välja surnud keeles. Ise endas kahju maha joodud rahas, kaotsi läinud kindast. Juhei. Väga lõbus lugu, Juhei. Ei ole kellelgi nii uhket ülikonda, ei ole seadina taldadega kingi. Nad sinust maha peavad jääma superranda, kui sina vee all asjalikult kõnnid ringi. Saab vee all rahus oma päevad üldsalt teha, ei sõber telefoni teel siin tülita, et isa raskus liialt nõhub sinu keha, siis pindile saad parem nagu oleta. Vaagamei, süüvatagi! Kastub alati ennagu kalaveessa, ei tundu ohutuna mulle sinu koht. Seal pole millegagi täita oma lõõtsa, kui juhtub midagi ja otsa lõppeb. Vaara veesi, süüvapõhi. Sa teed rahus oma päeva lõõtsa teha, see pole sina, kes peab mästi ronima. Et peab välja tulla hoopiski ei taha, sest pinna pealsed asjad sind ei huvita. Aga leesi, süüa põhi. Tean, tänu sinule on vee peal mitmed laevad. Tean, tänu sinule on mereetud ja kaar. Ma usun mehed, et teil asub näha vaeva. Ka veel otsida meil tuleb oma saar. Vaara vesi, sügab põhi.
meie vapper tuuker Jaan Arder. Suur tänu! Ansambel on käinud Sahalinil mitu korda. Vladivostokis on käinud mitu korda. Siberis, muidugi, no, kes seda jõuab rääkida, kui palju Siberis on oldud. Aga muuseas oleme me ka Tbilissis käinud ja nimelt Tbilissi Jazz Festivalil. Neid kutsuti sinna lõbustavaks, aga ühtlasi anti meile siiski ka medal. Tohutu suur. Laureaadid oleme. Jazz Festivali laureaadid. Ja see oli Jazz Festival ja kui see medal Ivole kaela riputati, siis Ivo kukkus nii... 10 kilo. 10 kilo kaalub, mis on Tõnu juures kodus. Kodus. Ja. Aga tegelikult on nii, et ega see reisimine tegelikult ei ole sugugi mitte nii lihtne ja kerge asi. Näiteks kui Mati Nuude tuli ansamblisse, siis tema kaalus 154 kilo. Ja ei möödunud natuke rohkem kui aasta läks, kui ta juba kaalus ainult 132 kilo. Jäi kõhnaks. Reisimine ei ole sugugi mitte niisama lihtne. Aga reisimine mõnes mõttes on tore ka, eks ole? Ja... No, näiteks ei taha kaugemale minna kui trammiga Kopli ja tagasi. Nii, aga selleks, et reisida Tõnu, tuleb panna seljakottid selga! Kolm, neli. Selja võtid selga, koju jääb suumadad. Kikilips ja kaap, oodaku oma aega veel. Mese ohtib pelga, naine kodus kamanda. Kodus välja saab, arva juu, hea on olla teel. Paksu metsa vahel, kasva tuleb karusi, kanas vesi tarusi, viibud omisud. Kusti võsa vahel, riiva hutte pohata, võime põtsalt tohata, emotsioon on uus. 20 sajad, näkin ei juut vette päev, koose kohinas, tannet käes, kaasimaskin peas. Õitse lühist ajas, muru ei tee tütretse, uutmist kohinas, tannet käes, kumla rahva seas. Paksu metsa vahel, kuskil võsa vahel, liiva hõite kohata, võime võtsa kohata, emotsioon on uus. Aapära põrvu, vanamoodi mõtule jäi, üksikuid on meel, lükkas see nende rada viil. Rõõmus meie meel, kolkas sen, tungib päisegi. Paksu metsa vahel, vastu tuleb kaalusi, kaelas mesi kaalusi, viimud omisud. Kuski võsa vahel, liiva hõtted kohata, võime põtsalt kohata, emotsioon on uus. Selja võtis selga, koju jääb suumadal, tikilis ja ka, oled uus, oma aega meel. Antus jääb.
Ja lühike kokkuvõte meie ansambli ajaloos aastaid 35. Esimeses koosseisus täna õhtusel laval meid oli algul 4, 3 ansambli liiget Ants Nuut, Jaan Arver ja mina Tõnu Aare. Aasta hiljem, 1975, liitus meie ansambliga meie trummimängija Vili Peresass. Aeglab kiiresti meie klahvpillimängija, akordilimängija on juba 11 aastat koos meiega mänginud Allan Jakobi. Ja iga ansambel otse loomulikult vajab noort verd. Nimelt meie passimängija on juba peaaegu 3 aastat koos meiega mänginud. Argo Toomel! Ja mis päev meil täna on? Esmaspäev. Meie multi-instrumentalist Ülali Kirsipuu on vist juba 7 kontserit koos meiega mängin. Elagu! Elagu! Ülali Kirsipuu! Aga kõige tähtsam ansambli liige on lava taga. Me palume ta lavale. See on meie bussijuht, kalamees, jahimees, kokk, hea laulumees, seenestaja. Thomas Viidas Tavasalust, vaadake teda. Turvamees ka veel hakkad. Ärge pärast kontserti kõik ära minge korraga, sest meie bussijuhil, meie bussil ei ole tagurpidi käiku. On vaja lükata, eks ole. Me mängime veel teile. Ja meie oma poolt tahaks tänada teid. Ivo, kus on meie helimees Ivo, seal üleval kuskil. Ja tahaks tänada teid, sest mis mõtted meil on siin laval olla, kui teid siin saaliks poleks. Elagu publikum! Aplodismendid Lilleneiule! Suur tänu! Taaskord plaksutasite pehmeks. Ja tegelikult võib öelda, et me siiski oleme olnud küllaltki edukad. Ja võib tekida küsimus, et miks see nii on, et me oleme siiski olnud piisavalt edukad. Ja tegelikult seisab asi selles, et meie seas on üks liige, kellel on kõrgem haridus. Kuigi seda võibolla esimesel pilgul ei oskaks arvatagi.
ja ei, te vaatate õiges suunas ja see on Ants Luut. Tõepoolest, tõepoolest. Ja ta palus öelda, et ta on väga intelligentne. Ja nüüd esitab Ants teile oma konservatooriumi diplomi töö. Ja selle surematu šedöövri nimeks on Nailon sokikene. La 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 la.
nägin ustmas, mis kusagil kaud. See oli päikes täis ja kõnel viisel laud. Sirge teemisi ja persiini mai. Õnda see maan jaul lai. Jaul lai, miks küll liitsi sind ei leia? Kas see teed süüde nõnda raske leida? Tahaks tantsida appelsiini mai. Õnda see, kui leiad oma jamulai. Sa samba rütmis käis tormatas elu. Ei teanud keegi, mis on mure, mis on valu. Ustad sõna silmad, arastasid vastu. Kui või halb suurel teel aralt astud. Jamulai, miks küll liimsid ei leia? Kas ei teed süüde nõnda raske leida? Tahaks tantsida appelsiini maia. Õnn on see, kui leiad oma jamulai. Jambalai, miks nii hilmsi sind ei leida? Kas see peetsi juurde nõnda raske leida? Tahaks tantsida appelsiini maia? Õnn on see, kui leiad oma jambalai. Nüüd oli jäänud teile mõni sammu sihti. Kui ehkki tuhmus kõik ja oli jälle üksi. Täname teid väga sellise tähtsa päeva puhul. On meil siin ka mõned külalised kutsutud. Ja praegu on ju selline aeg, et ega Eestimaal pillimehi tegelikult, noh, võiks öelda, et on. Ja neid tegelikult võibolla nad on väga kallid ka, need Eesti pillimehed. Nii et me oleme otsustanud, et me kutsume natuke kaugemalt pillimehi siia. Ja kohe tulevadki lavale Don Gonzales. Seeriast Kirgede torm. Don Jose. Seeriast Metsikas. Ja neid toimetab siia transpordiminister Panamas. Tomasso. Argentina, sin ma ei unusta.
Tahtmata teie täna õhtust aega rohkem venitada, me teeme lisaloo kohe ära. Kes seda laulu teab, me oleksime väga õnnelikud, kui te laulaksite koos meiega. Субтитры сделал DimaTorzok
seisab. Tõmban kõõda rooli pelle sise kui ka välja. Tõmban kõõda rooli pelle sise kui ka välja. Pilkust ma ei tunne, kui lähen vahel lume mõne väikeseen noodiga. Pilli mängida koreba, siiski teki mure, kuidas ma saan asjaga. Ja kui teengi kuskil mõne väikese vea, õnneks vangi minema sellest ma ei pea. Peaasi, et lugu seisma ei jääks, kui läheb mööda. Pille mul on mitu päts üles, ma istuden nendega igapäevast tööd. Lava piltinade rikkus seisavad siin järjestikul ühes minuga päevad ja öö. Ja kui tahad, et sõber sul ükskord tõeliselt peab, korraliku tööriist endale hankima pead. Kepa relvaga oled nagu vilets kauboi, kes lastakse maha.